Jingpule na kitab jingken kalanong kabahen riu kadukot po hadu po hinyo. Dia utrai ulaong ha Moses. Do kren hau Aaron barki kun shenrang jong Hagani karukom pin kirku ya kipait Israel pin ong hagi do utrai kirku kirdo yapi but sumar sukher yapi. Do utrai petsbun yapi but le isen yapi. Do utrai pet yapi but ai yapi kajing man pa man mian. Hagani karukom kin kirpat ya kakerteng jonga halor kipait Israel but ngan kirku yaki. Ktien jong utrai. Kasaman ripun yo gadkot iwe hadu saw hadu san bad henyo. Do Blei isen yangi but kirku yangi. Do benpu samrke yala kakmat halor jongi. Baka birthday kantip ya kalinti jome but ya kajingpen jome hapdeng kijait ben rio baro. Do kijait ben rio kinya subha but kinya wai da kajinkmen namar me shar ya kibriu baro da kahog but me yalam ya kijait ben rio ha kapirthei. Do kipait ben rio kinya ro yame Blei. Do kijait ben rio baro kinya ro yame. Do Blei unyai kirku yangi but kapirthei nabakun shabakun kanting buram yau. Kajingpule kajingpule na kashiti Paulus buku ki Kristen ha Galatia kalenong kabasaw kadkotsaw hadu henyo. Henry enda lapoi kaya palamang Blei ulapa ilaw kun balakha na kakentay balakha hapo kaan banduk pelan na kaan ya gitu kibadon hapo jongka kanang ba ngindub yo ya kakerdan kun da kajingting kun. Kasabot ba pilong shisha ki kun kapaw da kaba Blei ulapa ya mensim jong kun jong ubaperta aba kupa pim long shu umraw Henry ukun. Tehaba pilong ukun pilong unong yo pateng da kajingbu Blei. Ktien jong utrai. Ka gospel kat kun Lukas bukut kalanong kabaar kadkot katin riu hadu puway. Kumta kila leng bag bat kila Shem yak Maria baru Joseph bat kila yoi yo kunlung ubatia ha kashingon. Haba yoi yo kila Shem pang yak ba angel ulayatu shapang une kunlung. Baro kiba la yosmo kila lingo yakaba kinong langrod kila yatu haki. Kamaria kala rikendong ya kine ki baro kapuson hala kadonun. Kinong langrod kila lekpai da kabarwa yaro ya Blei na kabinda ki baro bakila yosmo bat kila yoi. Kala long tek kumba angel ulayatu haki. Hadin shita yo habaladap kapor ban otshare ya ukunlong la jer kerteng jisu yo ka kerteng balaay da angel shwa ban pun yo ka gospel jong utrai.